Samson tye rwot me cwa man kare ma lutiragi gucwalo ogoyo cim bota ni kacokke tye i gudo dong imito rwodi weng gubed tye ci an acito ci dong aneno rwodi mukene bene pe kadi wa lurwodi bene pe iye ci awaco a man kit pingo rwodi mukene bedo pe abedo ki peny. Ci wa i kin mere ci gucako tito lok kom Acana ni Acana mito cato ngom ma tye i bank Uganda ma tye i Gulu-ni ci awaco ngom meno cato nining? Nia kome wan wamito ni kikwany Acana woko calo lakwo en onongo twero nining? Kobo Acana lim mukene ma kobo Acana tiyo pe poko bot wodi ka wa inen ba lok eni ada an abedo tye iye ma abedo pira kena anongo ni eni obedo lok ma konye pe me poko rwodi dul aryo ma an macalo rwot cwa abedo ki tam iye ni man eni pingo gitye ka lweny i kom lawi rwodi ki rwodi mukene-ni lakit gin akita eni kare ma dong atamo matut-ti Nicakke i nino eni abedo ki tam matut anongo ni eni konye pe ajwayo tamme ni pe abimedde kwede dok ka ngat mo okelo temo tuko me bino ka loko lok ma lube ki kwaro Acholi wabinene kwede marac nicakke tin ajwayo tam pa joni lok caro caro mo keken me poko kin rwodi ki rwodi rwot moni ma dong tye tye i nam kwaro lwongo ni ogok lugone-ni eni pe rwot eni pe rwot eni yam obedo latikir pa rwot alata ci en kome tye ka waco ni en dong rwot me poko i cwa cwa pe kipoko iye man gin ma an awaco kadi wa tin ma program ma bene tye ni me cito ka lok ki kaka enoni. Nyinga Rwot Ojwiya Martin Lukwiliri Ayol Rwot Agoro kal lugorone ma tye i ngar Agoro Sub County Lamua District anongo cim ki bot larema ma kilwongo ni Otira ma en tye rwot pa Dibe ni kacokke mo tye i Refugee Law Project Kitgum ci watamo mere ni atamo mere ni gwok nongo kacokke ma twero ribo rwodi ki tyen lok mukene me teno kor ker kwaro cwali timo jami mukene ci lacen acen apo doki watye ki dul ma Santa pire aye tye ka dorogi ci wabedo anongo ni myero kacokke ni eni awiny ci wabedo ka winyo kacokke kacokkene i kare ma dong an abedo ka winyone anongo lokke mukene pe dong tye lok ma tye kakare but lok mukene a bino gudo lok kom ker kwaro ma en aye latelane en aye lawi rwod Acholi David Acana. telane lok i kom rwodi mukene ci omina kare ni kacokke ni eni kacokke ma dong pe abitiyo kwede lacen en dong cucut i kare eni bene dong pe dong tye kacokke mo ma Rwot Martin omedde ki winyone ki dul enoni up to now ma inenona i kom yub ma tye ka timme ma kemme ki lok me nino aparangwen. An macalo Rwot wiya matin pe abitiyo kwede pien ni tye dul ma gitye ka baro i Acholi ki tyen lok mapol ma weko ribbe pa Acholi pe tye kakare ki dok bene obibedo i kin lanyut marac pi wi lobo lung ni ker kwaro Acholi tye ki tension ento kun ker kwaro Acholi tye ker kwaro matek adada ma Uganda bene ker mukene ma Uganda tye ki ngec iye ci pi man amito pe alok madwong. Rwot Martin Ojwiya pe bimedde ki kubbe ki dul i enoni dok miting ma tye i nino aparangwen an pe abioro iye pi lwak ma mega me agoro. An nyinga Ocimo Martin Rwot Wol iwinyo Ocibo Martin Lugwel Rwot Wol dano ca oo ganga macok cawa abiro ni aa Rwot wan obino obedi wamito in iket cingi kany an awaco aketo cinga kono pingo pien an acana aye omiya an tic i kare ma nongo walaro Rwot ci acana okwero lok pa Rwot cani omiyo an kome atye Rwot an lok kom acana ngat mo keken pe bwolo iye ni a lok ma wan obino iye wan pe obino i lok kom acana wan ma obino ni man lok pa gamente, gamente mito mino cente me kony wun rwodi ci omiyo ada an ma awinyo pi cente omiyo aniang ada ni gwok nongo gamente. aye tye ka miyo cente ci omiyo aye lok pa jo-ni iwinyo ee ci dong gin dong oa odok gire an tamma keken pe wa i tam pa jo-ni eni matwal mono lok me bwola ma pe aye matwal kadi wa kobedo i caa ni aloko botwu ni pe aye.